Sgiliau. Heb yn wybod i chi mwy na thebyg a bod gennych chi sgiliau? Unrhyw fath o sgiliau da chi'n cael am bywyd, mae o'n bwysig. Mae fe'n rili defnyddiol fod chi gyda sgiliau allweddol a gallu datblygu ar rheina yn y byd gwaith. Yn neud lot o waith ychwanegol fel profiad gwaith er enghraifft. Pa sgiliau sydd ganddoch yn barod? Ydych chi'n neud unrhyw beth yn y gymuned? Chwarae mewn tîm rygbi neu tîm netball. Dyn bêl-droed neu yn y côr, felly mae nhw efo sgiliau cyfathrebu, y sgiliau gwaith tîm. Wirfoddoli mwyn ehangu ar y sgiliau cyfathrebu. Cymryd rhan mewn cyrsiau sy'n ar gael tu allan i'r ysgol. Chi wedi mynd y cam ychwanegol na. Dysgu loads o sgiliau a hefyd gallu ti mynd ar rheina draw i'r swydd nesaf sydd â ti. Pethau pwysig i gofio. Y fwyaf o brofiad gennych chi, fwyaf parod yma ydych chi i wynebu y challenges sydd yn dod fyny pan ydych chi'n cael swydd newydd. Mae'n bwysig iawn fod nhw yn mynd mas i'r byd go iawn ac yn gwneud i pethau digwydd. Trwy gryfhau y sgiliau hynny a cyfathrebu a dall beth yw gwerth pobl eraill, mae hynny'n hanfodol bwysig i chi fedru trosglwyddo wedyn i'r gweithle. Diolch i'r holl gyflogwyr a gymerodd ran. ITV Cymru, Spindogs, Cymdeithas Adeiladu Principality, Alun Griffiths Peiriannig Sifil ac Adeiladwaith CIF, a Gwasanaethau Ambulance Cymru.